Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ban lɛr ban jɛ liŋ, ruac in ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat in ɣöö ca ŋuɛ̈ni ti cop kɛ 22 ca kä yiɛn rɛy wec kä South Sudan. Yan kɛ kɛ ko ci kɛ thuk ni Sudani, ci kɛn kuakiɛn, ci kɛn kɛ kual kiɛ ci kɛn kɛ kuäk. Ɛnɔ. Kɛ cäŋ i̱ ca South Sudani näk kɛ jɛ, kulɛ la jiath lɔaac ci lɔc naath jiath kɛ jɛ, mëë ci ŋuɛ̈ni, mëë ci kɛ jiɛn. Wä kɛn thuk ni Sudani, wä kɛn kɛ kuäk kiɛ wä kɛn kɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ moc kɛ rik. Ca lat ɣöö ca ŋuɛ̈n tɔ̱tɔ̱, ŋuɛ̈ni 22 ca kɛ yiɛn thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, rɛy wec kä Warrap State, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn yan kɛ kɛ wa ta̱a̱ dan ɛn cikɛ ŋuak ci kɛn kuak, ci kɛn kɛ gɛt kɛ jɛ, you know. Ɛn gat dan cikɛ kuak ci kɛn gɛt kɛ jɛ kä Kuajok, kä Mayen Abun Market kä Twic County. You know. Kɛn ca kuak Sudan ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ yar kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ni, you know. Ci County Commissioner Adhar Akok cɛ lar nɔ ŋuɛ̈ni 22. Wänɛ kä security personnel, nɛy ti ci who stop a protester with knife, mi ci raan yath kɛ ŋɔm. Cua kɛp kɛ jɛn cäŋ ëëdan. Kä ca nɛy ti ŋuan bä lo̱ŋ ca kɛ kɛp, mi nyuɔ̱th ni jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ci protest, tëë nɛy ti ŋuan ni ca lat ni ɣöö cikɛ dueer cikɛ na lat kä ci kumɛ cɛ kɛ kɛp. Nɔ. Nɔmɔ mi ca lat. Ɛn ta̱yɛ dan i̱ ca demonstration ca lɛl kɛ jɛ kiɛ protest. Ca guic ɛn ɣöö ta̱yɛ ci South Sudanese ci kɛn lɛl kɛ jɛ la violent. Kiɛ ciaŋ mi cɔɔd lot ɛ wa ci kum mɛn te rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Warrap State ci kɛn lo̱k. Ci kɛn ŋuɛ̈n tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ yuk kɛp, ɛnɔ, kä yiɛn kɛn kä. Ci kɛn lat mɔ, ci kɛn lat, ɛn ɣöö ci kɛn lath lät, ca ŋuɛ̈ni 22 ca kɛ yiɛn. Ɛnɔ. Kɛn ni rɛy ŋuɛ̈ni tɔ̱ ci nɛy kua̱rkiɛn da̱ŋ rɛw bä ci nɛy kɛ yiɛn kɛɛl. Duundɛ ŋotdɛ, wa pan, ci kɛn dee guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn nyɔk protest rɛy wecin wi̱nɛ mi ca kulɛ lo̱k, ca kɛ jiök ɛn ɣöö cualɛ bi raar. Kɛn ŋuɛ̈ni ti kɛ ŋuɛ̈ni kɔn ca yiɛn, ŋuɛ̈ni 22, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci kɛn kuak ti kɔn la kuak Sudan ci kɛn kɛ kual kiɛ ci kɛn kɛ kuak rɛy wecin wi̱nɛ mi kɛn dueer kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ la̱t rɛy wec kä Warrap State.